Assalamualaikum. Di video kali ini aku lagi makan pangsit 2 porsi, aku jadikan satu guys. Aku mau tuang dulu kuahnya sama kentongannya. Oke. Dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Wow. Dan aku mau pakai nasi guys, biar kenyang makannya. Bismillahirrahmanirrahim. Kerupuk andalan.